Moicano. Ahora sean ustedes bienvenidos a disfrutar el espectáculo que presenta directamente desde la calle Amianto 427 en la colonia Rizos de la Joya. La colonia Rizos de la Joya. Cerebro creativo de El Coquito. Gonzo y su sonido moicano. Gonzo y su sonido moicano. Con todo un espectáculo realmente sorprendente. Donde estamos seguros disfrutarás al máximo cada momento de este espectáculo. Sean bienvenidos. Esta es la producción musical del sonido moicano. Sonido moicano. Baby, don't hurt me no more. Ahora solamente te decimos, no dejes pasar este momento, porque esto es irrepetible. Queda con ustedes El Coquito, Gonzo y su sonido moicano. Bonito León, Guanajuato, su feria con su jugada. Sonido moicano. Guanajuato, que pasas por tanto pueblo. Desde León, Guanajuato. Saludo para toda la banda. Sonido moicano. Sonido moicano. Que suene la cumbia, que empiece el cotorreo. Un 10 de mayo fue creciendo un sonidero. DJ Gonzo fue nombrado y querido, envidiado por que creció su sonido. Muchos siempre le dijeron que no iba a crecer. Bueno, pues damas y caballeros, vamos a iniciar. ¿Qué pasa, envidiosos? Pónganle candela. Sonido el moicano viene callando las perras. Continúa el desmadre. Bueno, pues sí, estamos calentando motores. A su esposa ya Estamos iniciando por aquí labores. sigue en pie sin importarle. Hoy la presencia del único y original. En Rizos de la Joya, y ahora que ha crecido ya está, le dicen padrino por tus comentarios. Sonido moicano, con esfuerzo que ha crecido, no ha tocado el cielo, pero ese es el motivo. Con las buenas cumbias, poniendo aquí el ambiente. Bueno, pues estoy presente con toda la banda de los Maras 13. Mientras tanto, continúa en el juego, los bajos que resaltan. Para que vayan agarrando a su chica de la mano, jóvenes, vamos a invitar a todas las chicas para ahí para que se vengan a bailar un ratillo. A tocar la cumbia y no el suelo. Así de chingón, moicano sabrosón, tirando la rima en la cumbia, bien chingón, desde Rizos de la Joya. Señoras y señores, vamos a iniciar este tema. Los violos y los fresas. Vamos a iniciar la grabación, como no estamos grabando el disco compacto para toda la banda de los Maras. Para que manden sus saluditos, vamos a iniciar el temita que suena y que está de moda. Eso para mi compa el Chino, ese buen amigo el Poncho, el Moreno. ¿Hoy con quién? Sonido moicano. Vamos a bailar. Vamos a agarrar su parejita de la mano, señoras y señores, con el tema que nos dice esa noche. Con su ritmo y sabor. Y toda la pinche banda de los Maras. Eso de parte del negro. Ahora. Venga. Y toda la banda Maras 13. Hoy hasta Cerrito Amarillo. El Dreco. Ese güero. Ese Varilla. Y ese pinche Croe. El Desco. Y toda la X3. Hoy siempre con Sonido moicano. y ese pinche pelón. Sonido moicano. Ese saludito
saludito para el Víbora. No tengo explicación. Hasta León, Guanajuato. Me hundo en la emoción. Hasta Chalco. ¿Qué sucede? Oye, mujer, tú me has conquistado y yo ni cómo decir lo que yo haría por ti. Y toda la banda Maras 13 en su primer aniversario. Eso de parte del clip. Oye, mujer, Y su morrillo el Alexander. yo solo Y quiero peluquería García. Ay, güey. Siempre con el moicano. A huevo que sí. decirte lo que siento. Ese saludito para Geras. Si ya Este Geras. Toda la banda Mara. Toda la Marisa. Eso para los Maras. El terror de 2-3 putos. Hoy siempre con ese Croe. Y el Nico. Dice una flor. Un capullo. Esos Maras siempre van a ser un orgullo. Eso del 3 Flow. Y peluquería García. Hoy siempre con. Esto es la cumbia con la voz y el estilo de Remix. Venga la Marisa. El video es Todos los Maras. y échale mundo. Hoy en vivo. oye, mujer, yo me he enamorado de ti y puedo ver la miel Me lo dijo mi madre. en tu piel Me y lo dijo mi padre. No te juntes con los Maras 13, que son un desmadre. oye, mujer, Ese güero y ese pelón. tú me has Hoy siempre con. dado y yo Sonido Moicano. puedo decir lo que yo haría por ti. Yo te amo. Y toda la Marisa, toda la Marisa, toda la Marisa. Oye, mujer, yo solo quiero darte un beso, no más. Decirte lo que siento, cobijarte entre mis brazos y ya. Y ese saludito para el Darkwing. Toda la banda 13. Mara. No más. Hoy siempre con el pinche moicano. Decirte lo que siento, Sonido Moicano. entre mis brazos y ya. Y toda la banda de los Memo. Ese Memo. Ese Padilla. Ese Cejón hasta el cielo. Pura 13.